teman-teman, ketemu lagi dengan Rizky dan Syamil. Hari ini aku pengen masak masakan, tapi masak-masakannya beneran. Pengen bikin telur mata sapi. Oke. Minyaknya sama telurnya, penggorengannya juga udah siap. Nah, yang buat apa sih namanya deh? Ceploknya. Kan kecil. Nah, penggorengannya lucu kan, kecil banget. Buat masak telur, nanti dimasak. Ikutin terus ya keseruan aku. Makanya tolong minyaknya dong dikit aja. Hop dah. Oh, aku deh. Gituin aja udah. Oh. Ini warna hijau, aku suka warna hijau. Oke. Diginiin jadi warna telur warna. Itu telur. Aku nggak bisa nih kakak Jara tahu. Aku pegangin ya. Karena aku nggak bisa pecahinnya, jadi kakak Jara yang pusat. Aduh. Jadi banget teman-teman. Garamnya kak. Aja udah pengen gosong. Aduh, teman-teman, nggak boleh dekat-dekat ya sama api, karena itu berbahaya. Oke. Aku main masak-masakan di dalam sini tuh. Minyak lubang. Ya itu ya bedong. Ya, tapi gosong belakangnya. Iya, Den. Minyaknya dari tadi meletak terus. Meletak. Maunya sini. Saya beroperasi ke sini. Nanti gantian ya gitunya. Oh no. Kan Samil. Kebanyakan tuh. Nyalain kompor. Ini pegang. Aku yang kasih garam ya. Aku aja yang kasih garam deh. Tuh, banyak lah garam. Belum. Kasih garam baru. Kasih garam. Tadi lagi. Takut ya kuningnya. Dah, nyalain. Oke. Sambil nanti meletak. Udah dipegang. Nanti Mil gini Mil. Lempar ke atas benteng Mil. Pegang. Betul. Guys, jangan dia. Lagi asin. Sambil aja makan yang masih. Ini bagus telur mata sapi. Telur mata sapi. Telur mata sapi. Kalau telur mata sapi berarti matanya sapi dong. Iya. Iya. Balik Samir. Balik gini lempar. Dilempar bentalan. Ternyata nggak ada juga ya teman-teman. Betok. Disentuh. Balik. Balik. Aduh. Lah. Ayo. Nah, sekarang guys kayak yang masak di sininya. Giniin. Aku aja. Jangan kita gantah kubunya bagus. Ya kayak gitu tuh. Plak. Jangan. Meledak minyaknya. Rusak dah. Mana telur mata sapinya pecah. Nah guys, kayak angkat. Aku. Ayo sekarang aku yang makan aku. Makannya rame-rame. Balik. Yeay. Setengah matang. Bukan telur
yang buat makan Indomie tuh. Iya, mantep. Oh no! Nah, ini kayaknya setengah matang dah. Oke, kita pindahin dulu ke kompor ya teman-teman. Udah jadi teman-teman. Ayo kita makan. Kita makan ini. Enggak deh. Ya, enggak dulu ngelatih. Tapi gak apa-apa. Masih panas. Ayo sambil makan sambil. Sambil sama sih. Pegang garpunya. Minyaknya dikasih garam. Ini aku potongin. Iya, Asin potong yang ini dulu yang tadi pertama. Enak? Enak. Ini kamu. Ambil gini. Huh? Kamu. Ayah anak baik. Anak baik. Sekarang kita cobain yang ini asin kali ya. Oke, sekarang nyobain yang tadi sambil adik-adik. Yang sangat asin. Coba ya. Kamu dulu. Asin. Sambil. Aku udah. Asin. Ya, jatuh. Enggak, bagus. Pertama dimakan kayak agak asin. Huh? Nanti kalau yang putihnya pasti asin. Asin banget teman-teman. Gara-gara Samil. Au. Au Samil.